Канаш хулинче халӗ пушарпа кӗрешекенсен скверӗ те пур. Ӑна МЧС ветеранӗ Василий Нягинпа Александр Бараматов ҫӑлавҫӑ тӑрӑшнипе уҫнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те хулана пушартан сыхлас тӗлӗшпе чылай ҫул тӑрӑшнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ҫамрӑк ӑрӑва воспитани панӑшӑн ветерансене тав турӗ. Паян Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче тӑрӑшакансене вара ҫак йывӑр ӗҫе нимрен хӑрамасӑр кӳлӗннӗшӗн тав турӗ. Скверти тӗп экспозици «Урал» автомобиль. Унпа хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗр-ҫӗр ҫынна ҫӑлнӑ. Халӗ вара 30 ҫула яхӑн ӗҫленӗ хыҫҫӑн вӑл тивӗҫлӗ канура. Ун вырӑнне пушар ӗҫченӗсене ҫӗнӗ машина парнелерӗҫ. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов ҫак автомобиль кивви пекех лайӑх ӗҫлессе шаннине пӗлтерчӗ. Пушарнӑйсен ҫын пурнӑҫне тата пурлӑхне ҫӑлнӑ чухне час-часах хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр хӗрлӗ автанпа кӗрешме тивет. Пуҫне хунӑ ентешӗсене шӑплӑх саманчӗпе чысларӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем ҫак сквер лӑпкӑ пурнӑҫ символӗ тата кану вырӑнӗ пуласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Александр Петров.